a ver las 10 vocales de las que se compone el idioma ruso. La primera clase, las 10 vocales rusas. Hay 5 vocales rusas simples que tienen sus análogos directos en el idioma español. Son A, E, I, O, U en ruso, A, E, I, O, U en español. También hay 4 vocales, las que llamo compuestas, porque en español se producen uniendo 2 sonidos. En otras palabras, creando las siguientes combinaciones: ye, yo, yu, ya en ruso, y en la pantalla puedes ver las combinaciones en español. Vamos a profundizar este tema de las vocales compuestas. Si la y, en español Y, precede a una vocal, esta combinación no se representa en ruso por 2 letras, como en español la combinación de I más A, I más O, sino por una sola. Así, tenemos 4 combinaciones que son 4 letras rusas. La combinación de los sonidos Y más A se representa por la letra Ya. La combinación Y más O se representa en ruso por la letra Yo. La combinación de los sonidos Y más E se representa por la letra rusa Ye. La combinación de los sonidos Y más U se representa por la letra Yu. Ya tenemos 9 vocales. Nos queda una, Uy, que es la más complicada, y le dedico la próxima clase entera. A por ella, a por Uy.